Sætsvar, það er svekkjandi tap hérna í dag. Þetta er með minnsta mun og þið voru inn í leiknum allan tíman. Hvernig var þetta svona bara þínu sjónarhorni? Já, þetta var bara hörku leikur. Það var stöngin út í dag. Það er bara svo gengur í þessu. Dómararnir, þeir voru Njarðvík var með þrjár villur í hálfleik á móti, ég veit ekki hvað mörgum ég að Tindastól. Það jafnaði staðsmund í seinni hálfleik. Voruð þið ósáttir með dómarna í dag? Já, við vorum frekar ósáttir við nokkra dóma. Ég skal ekki neita því. Og þannig að það er að kenna þeim eitthvað um þetta, loka niðurstöðuna, en þeir eru við aðeins mikil áhrif á hana. Landsleikir líka framöndan. Kemur það á fínum tímapunkti fyrir ykkur, setast niður og fara aðeins yfir málin? Já. Þetta er full langt fyrir minn smekk, en þetta er hérna, það er ágætt að við getum kannski nústjætt okkur aðeins og svona. Já, má fyrir í gang. Takk fyrir þessu aðar.